Shawng ningnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 3, kaji 26 kaw na 29 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nna, bung ai sinli wunli ngu ai mungga ga baw hte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e kamsham nga myit dai majaw, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga myit dai. Hkristu hta e hkalup hkam ai ni yawng hte gaw, Hkristu hpe bu hpun dagraw nga myit dai. Nanhte yawng mayawng gaw, Hkristu hta e langai sha rai nga myit dai majaw, Yuda wa ngu na mi n nga, Heleni wa ngu na mi n nga, mayam ngu na mung n nga, shanglawt ngu na mung n nga, lasha, numsha ngu na ni mung n nga lu ai. Ya, nanhte Hkristu hte seng nga myit yang gaw, nanhte Abraham a aru arat ni rai nga myit dai hte, dai ga n dat nga ai hte maren, sinli wunli hkam la ai ni rai nga myit dai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ya, ndai mungga hpe dai ni na aten anhte kamsham ai Hkristan ni htai la shut nna, tinang zawn nawn ai hku jawm hkam la kyin bu nga ai ngu hpe mu lu ai. Ya ndai Chyum daw hta anhte atsawm sha hkaja sharin la mai ai, myit dum mai ai lam ni gaw ya ndai gaw anhte lu gaw mu lu na re. Kaji 25 kaw na anhte sharin wa shaloi, nambat langai gaw, sharin ai shara a npu e naw rai ra ai, ngu ai. Lahkawng gaw makam masham hpe lu ai Hkristan re gaw teng sai. Dai gaw Hkristu hpang de du wa na matu re ngu ai masa hpe myit dum lu na matu sharin ya mungga re. Ndai zawn nga ai mungga kata hta, langai gaw yawng mayawng langai sha re ngu ai, dai ga teng sani. Lahkawng gaw Yuda, Heleni ngu na n nga ai ngu ai, dai ga mung jaw sani. Masum gaw mayam, shanglawt ngu na n nga ai da, nang dai hku hkan nang nga sai i? Mali gaw lasha, numsha ngu na n nga, kaja nan jaw nga ni? Manga gaw Hkristu hte seng ai ni hkrai rai ga ai, gara hku htai na i? Kaja nan anhte yawng seng ai. Kru hta gaw Abraham a aru arat ni hkrai re nga anhte tsun ai. Ga zawn Yuda ni, Muslim ni, yawng mahkra gaw Abraham a kashu kasha hkrai gaw re. Rai ting, gara hku ta? Sanit, sinli wunli hkam la ai ni re ngu hpe anhte chye na lu na matu, kasa Pawlu tsun mayu ai. Ndai gaw nang ngai chye na hkap la ai bung sani ngu ai, ndai gaw dai ni anhte sung sung li li myit yu mai lam ni re. Hpa majaw kasa Pawlu gaw ndai zawn nga tsun a ta? Roma daw ba 8 kaji 14 kaw na 17 hpe yu ga. Yawng mayawng langai sha re ngu nna pawng gumja taw na matu n re ai, lit hpe chye na, yin la na matu jahpra ai hpe mu lu ai. Ndai Chyum daw gaw dai ni anhte matu sakse re, ngu nna Karai Kasang a wenyi e woi lakawn la hkrum ai ni yawng chyawm mi gaw, Karai Kasang a kashu kasha hte bung ai sinli wunli hkam la ai ni re ngu hpe tsun. Rai timung, dai hku hkam la ai ni re ngu hpe anhte tsun mayu gaw hpa baw dang, hkrit kang ai kaw nna lawt na matu, mayam a wenyi hkam la na matu n re, wa e ngu jahtau chye na matu, kasha a wenyi hpe hkam la lu na matu re. Kasha a wenyi hte anhte a wenyi hkrum ra ai, Hkristu a hpung shingkang hte anhte gaw arau rai ra, Hkristu hte rum ai, bung ai, sinli wunli hkam la ai ni rai ra ai. Dai ni hpe she Karai Kasang a kashu kasha ngu nna ai masat ai lam re ngu hpe madun mayu re. Ndai hku n re ai sha, yawng gaw maren re ngu ai gaw, maren n re ai lam, anhte myit dum ra lam mi anhte lahta de mung tsun le wa sai. Dai majaw, maren n re ai lam hte anhte myit dum na matu gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 10, kaji 5, kaji 20, kaji 31 ni hta anhte yu ga. Zunlawng amyu ni, abaw asang ni, lakung lama ni, mungdan ni, Ham a kashu kasha ni, Shem a kashu kasha ni, yawng kaga ga re, n bung ai ngu hpe tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai hte maren, Marku daw ba 4 kaji 19 hta mung, mungkan a myit, sutgan a hkalem ai, myit marin ai lam, mungga hpe lim kau lu ai baw, mahkra gaw asi n si ai. Tsun mayu gaw kaga ga re ngu hpe tsun mayu. Kasa 19:32 hta, ra ai hku marawn, kashuk kashak shabyin ai lam, hpa rai timung, hpa rai nna hpawng taw nga re pyi, n chye lam mahkra gaw, kaga ga rai nga ai, ngu hpe madun ai. Dai majaw, Hpilipi daw ba 1 kaji 9, 10 hta hpa tsun a ta? Kaga ga re hpe chye ginhka na, Hkristu a nhtoi hte san seng wa na, mara n rawng ai hta law htam wa na, shaloi she Hkristu a marang e Karai Kasang hpe mahkawn mangoi na ahkang lu ai hte, Karai Kasang a kashu kasha dinghpring ai ni, asi si ai ni, Hkristu hte bung ai sinli wunli hkam la ai ni, ngu na masat na re, ngu hpe ndai gaw sharin la lu hku re. Dai majaw anhte nlang gaw Hkristu a marang e, Hkristu hte bung ai sinli wunli hkam la lu ai kashu kasha ni tai let law htam wa ga law, ngu ga sawt let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.